Praise and worship team ten zong nakpi takin ah i kha hong dimsakin, ei om teng mah nuamsa bek tham loin tuni-in ah online pan a hong ngaiten zong nuamsa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ken zong ngai zelzel ka hih manin ah nuamsa hi. Hong kikhawm ei teng a kimu hi lo zaw in ah online panin ah honpi khatin zong hong en na hih manun nakpi takin ah tua hong ente zong lungdam hi hang. Tuzan in ah kikup dinga kong gen, deih napi in pulak lo se, pulak lo vet se cih pen, tua pen a gen nuam hi hang. Ahi zongin ah tulai, tuzan ciangin ah i gen khit tak ciangin pulak lo vet se cih om nawn lo in ah pulak vet se ta ding hi ve. Halleluiah. En pen pulak lo vet se den kei tak ciangah tua teng tua thapai den kei. In ah tuni zan in ah zong nakpi takin ka lungdam, siapa Sia Thawng Kim tungah ahi zongin, pawlpi mi khempeuh, sianute ahi zongin ah nakpi takin ka lungdam hi. Pasian in ah thupha hong pia hen. Ka nuntakna Pasian in ah thupha hong pia in ah, hih tangah ka tapa a ualzua sang kai in ah a kum lina ding hi ta in ah, tua khit tak ciangin ah a neu pen a kum khatna a kah dingin ah hong paipih hi. In ah ka kitangvalsak pian nennan hangin ah tate university khawng a kikah tak ciang zuau kiphuak thei pha nawn kei mawk in ah, samkang in ah tate university kah hi ta ciangah, kum tam cihna hi mi. Bangmah hi leh Pasian in ah tuni in ah eite pen i nuntakna a kikhel ngiat ding. Halleluiah. Zawnna pan, ngauna panin ah tuni in ah gualzawhna sungah Pasian in hong tumpih nuam hi, ute naute. Hih tengah caterpillar to butterfly cihna a tengin ah, tua tengah bang ei Zomite in pen kau i cihna le kihta pian hi ve. Hih tengah pawlkhat khat ten tel nawn lo ding mah tawh. Ahi hangah Kawlgam khawng lamah bek kau nei a kicih nak le pen sikha nei kici dan a kituat ahi ve. Ahi hang Mangkam gong khawng leuleu pen kau a cih nak le pen butterfly a kicih nak le beautiful a cih pah le lai ve. Nang pen kau tawh kibang teng cih le heh lo ding mawk hi ve mah tawh. Mangkam gam khawng kau tawh kibang teng cih le, pheh pang khawng na bet mawk le hoih lo ding ahi ve. Ahi hangah tuni in ah kau pan i, kau i pian theih nadingin lunggam pana kau a kisuak thei pan ahi ve. Lunggam pen a koici dan hiam cih leh, caterpillar i cihte pen bang hiam cih leh, singhawm lak khawng a om in ah sing khawng pet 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 cuaucuau in ah a pet khempeuh a ne pek ahi ve. Ahi hangah kau hong suah tak ciangah bangci, hong leng zelzel, hong leng zelzel in ah pak khempeuh ne thei, nek theih nek mawh ne thei, leng thei ziahziah ahi ve. Caterpillar ahih laitak, lunggam ahih laitak a pen koimah pai thei lo ahi ve. Pai tawmtawm bek pai thei in ah, ahi hang caterpillar pan ah hong kikhen tak ciangin ah, hong kikhel tak ciangin ah hong leng thei mawk ahi ve. Tuni in ah a leng thei ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A leng dingte hi ing kici ziahziah ni guai. Amen. Tua pen Pasian in ah tuni in ah ama gualzawhna tawh hong lenpih ziahziah ding hi. Mi simna Zelophehad a kici. Mi simna Numbers 26 and 27. Tua tengah sim ding hi hang a. Hih mi simna ka cih tak ciangin, census cih tak ciangin ah, tua tu laitakah hong nusia Doctor Ginen Cin i atna, mi simna Numbers cih pen, tua amah i atna bangci at hiam cih leh, en bel gamlak vakna ci-in ah, ahi hang aman mi simna ci-a hong at ahi ve. Hih gamlak vakna pen zong a niaman, bang hang hiam cih leh, a lian, gamlak vakna a lian khat, a lian nih pana pen a kigamlak sung bekbek a vak ta ngial mawk veve. Malaysia khat vei ka pai lai-a, pastor khat in ah, "Sia, tuni na hun zat ding bang ahi a?" hong ci in ah. Kei zong, "Johan a lian 10 hi ei," ka cih leh, "A lai kingah lua," ci pong mawk ahi ve. Hong ci. Bang ci-in maw ka cih leh, a dangte kingah lohna cih bang hi khol ken, ahi hang gamlak vakna bang bel ko a cimtak kei ta. Malaysia om hi pen gamlak vakna dan a kituat tak ciangah, gamlak vakna khawng nong sim khak leh bel ka lungsim khat ah pen, ei zong gamlak vak hi hang veng aw a kicici ta hi ci. Hehpihna tawh slide a nuai-ah gamlak vakna, hih gamlak vakna a lian 20 le, aw, khiam suk lai o, siam, khat lai, khat lai. Hih tengah gamlak vakna a lian 27 a neu khatna kuate muh hiam cih leh, Zelophehad a kici tanute mu hi hang. Hih Zelophehad tanute pen tua ciangin Joseph tapate sung panin Manasseh tapa Makhir, Makhir tapa Gilead, Gilead tapa Hepher, Hepher tapa Zelophehad tanute a nai-ah hong pai uh hi. Ama tanute minte in Mahlah, Noah, Hoglah, Milcah le Tirzah ahi uh hi. Amaute in Moses mai-ah, siampi Eleazar mai le makaite mai le mihonte khempeuh mai kikhopna buk kongah ding uh a, ka pa uh gamlakah a si hi. Korah tawh kipawlin Topa langpanin a kikaikhawm mihonte lakah amah kihel lo hi. Ahi hangin ama khialhna hangin si hi. Amah in tapa nei lo hi. Hih munah kua mu hiam cih leh Zelophehad i tanute nga pen Mosi kiangah hong pai uh ahi ve. Mosi kiang bek tham lo inah siampi Eleazar te kiangah, tua ciang mipi mai-ah hong pai uh inah, ka pa uh gamlakah si hi. Ahi zongin aman tapa nei lo hi, ci hong gen uh. A banah sim lehang, amah in tapa a neih loh man bek in, bang hangin a beh sung panin ka pa uh min mangthang ding ahi hiam? Ei zong mi vai zen ei ve mataw. Tapa a neih loh tak cianga mangthang ding hi cih dan khata kituat kei mawk inah, tanu bang tampi tak nei phial ta leh, tua danah kikoih dih lai zang hi ve. Ka pa uh sanggamte lakah note zong neihsa hong pia un, kote zong neihsa hong pia un, gam hong pia un, a ci uh hi. Mosi in Topa mai-ah amau thu a gen hi. Topa in Moses kiangah, Zelophehad tanute thugen man hi. Amau pa sanggamte lakah neihsa gam amaute tungah na pia dinga, amau pa gam amaute tungah na tungsak ding hi. Israel mite tungah hih bangin na gen ding hi. Pasal khat si-in tapa a neih leh ama gam a tanu na luahsak ding uh hi. Amen. Hih tengah bang mu leuleu hiam cih leh, ka pa min mangthang mawk ding maw, tua leh tanu tapa a neih loh manin. Pa Mosi in tua laitaka, kei bang Mosi hi leng koi ci ding ka hiam cih leh, naute, naute, nungak note, na ceu, na ceu o. Na gen uh man lua. Ahi hangin ah, i Judah ngeina, i Israel ngeina ah tua dana a om hi mawk ahih tak ciangin, tua ahih tak ciang na heh kei uh guai, na ciah kik un aw, bangbang leh lunghimawh kei uh, naute, naute, ci-a zolbawla ciahsak ding ka hi ve. Ahi hang Mosi pen a thupi dan mahmah pen bang ci hiam cih leh, amau i Israel-te ngeina thei mahmah napi in, makai khat kicing khat ahihna tawh, pa tawh Mosi, na man ngana, Mosi in Topa mai amau thu a gen hi ci hi ve. Ei bailawte khong masuan hi lo ahi ve Mosi pen. Amen. Khat veivei pen men tua, i pawlpi cu ka na tua ci ve ang aw. Hi den kei thapai mawk hi ve. No na tua ci liam tua thei khang ngen na tua belong gen phuat hi sung zel le nena. I pawlpi thu ka na tua ai tak ciangin tua ci kei ni, tua hi ciangin na tua ci kei zaw deuh ni ci vive. Tua ci kei ni ci vei committee khong a kiphuan hi zen hi ve i pen. Khatvei committee ka kihelhna khatah, mi huh nading khat hong om ahi ve. A diakdiak a Lai Siangtho sang naupangte koici huh ding cih khong kikumkum in a kei uh leh, guai aw, tuate pen huh lehang, a kik ciangate huh zo kei kha lehang, hi den kei mawk e. A tawpna ciangah kei ka heh suakin, guai, ei committee pen mi huh committee te hi kei hangin ah, huh loh ding cih a khensak committee te hi hang ka cih leh, hong heh un ta ka cih leh, tua khit tak ciang nang chairman hong sem in hong ci bilbel ahi ve. Chairman ka sep ciangah bel a sum bei pah lian sam ahi ve. Huh ding committee ci, dong huh committee ci lenlan zenzen in ah huh loh ding committee a khensat kei den thapai tak ciangah. In a tawpna ciang ken bang ci ka hiam cih leh, chairman hong semsak kei sam un la. Zong, ka ut hangin ah ut nai kei zaw deuh ing in ah. Ahi zongin ah, ka ut pen, sum a om kei leh zong hih committee teng kidong bek lo ding hiam? Ci-a ka gen tak ciangah, amau, hong ut nawn hiau kei un teh, hong ut nawn lo ding ciah kei bek cian lai phial dingin ah, a dang khat, a dang hun khat sap beh ding ci-a ka ngaihsut ahi ve. Ahi hangah, hi mah vo mah teng ci kik bilbel un ah, teng 10 ta kidong ni ei, hong ci bilbel in a committee guk pha kai tak ciangin teng 60 hong pha vat ziau ahi ve. Ta ding sa leh pek mah leng committee 10 bek nei ding hi veng a ci. Teng zai pa ding a mah tawh. In, tua dan a khat veivei i kito ding zong thupi hi. Mosi in zong pen amau i ngeina nak tel lua hi ve. A numei note zong a ngeina nak tel lua. Ahi zongin a bangbang hi leh cin, a ngeina hong pai teta mawk uh hi ve. A ngeina hong pai teta tak ciang a bang ci? Mosi in, tua ahih leh guai Pasian hong dong phot dih ning ei. Pasian hong dot tak ciang Pasian in bang ci hiam cih leh, Zelophehad tanute thugen man hi na ci mawk hi. En pen khat veivei maw, i Zo ngeina khawng hon khat omsak hi ve. I pawl thupi thukhun cih khawng, bylaw cih khawng mah ahi a cin lipliap a koih venvan hi ve mah tawh. Mosi in tuate zong a thei mah hi ve. A tua kawmkawm mah thu na ngen teitei se hi vaw. En pen i bylaw pen thu hong khensak dinga ngaihsun kha pahpah in a, Pasian kiangah thu a nget tak ciang Pasian in bang ci? Aw, a gen uh man mah ei. Amau zong gam na pia un la, tua kipanin i tazil a mi khempeuh a pa sih nak leh a taten gam luah ding, gam ngah ding ci lian a Pasian in thu hong khen mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua kipanin a neu 9na bang ci hiam? Amah in tanu a neih kei leh ama gam a sanggam pasalte tungah na tungsak ding hi. Amah in sanggam pasal a neih kei leh ama gam ama pa sanggam pasalte tungah na pia ding hi. Ama pa in sanggam pasal a neih kei leh ama gam ama innkuan tung, ama innkuan tawh kinai ama behpa tungah na pia ding uh a, amah in tang ding hi. Topa in Moses a thupiak bangin hih pen Israel mite tungah thukham le ngeina kip hi ding hi ci-in a ci in a ci hi. Tua Zelophehad-te i tanute i man zong en suk lai dih ne. Mosi mai-ah hong pai, siampi Ezra mai-ah hong pai, mite mai-ah hong pai cih khawng pen hih numeite a ding a baih thu hi lo ahi ve. Nidang lai-in ah amau hun lai bek hi lo. Esther-te khawng hun ciangah bang ci hiam cih leh, a pasalte kiang nangawn a pai ding uh tak ciangah numeite in pen khua na ngen uh ahi ve. Khua na ngen hi bek lo lai-in ah a pasalte in a sap uh tak ciang a pai thei pan uh ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in ah ei i Topa Pasian pen Mate lian 11 a neu 28na bang ci hiam cih leh, ka kiangah hong pai un a ci Topa hi. Halleluiah. Hong pai ken, kong sap ciang bekin hong pai in a ci pa hi lo ahi ve. It's like khin lai ni. Hih tengah ka Lai Siangtho bu zat pen The Message a cihte hi-in ah, tua tengah pen ka thukim mahmah pen ei Manglai dangdangte le Zolai Siangthote, Kawllai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, van gikpi uh a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi ci ahi ve. Hih The Message leuleu ah bang ci hiam cih leh, are you tired, worn out, burn out on religion? Ci se ahi ve. Gim na kisa lua hiam? Tawl na kisa lua hiam? Bah na kisa lua hiam? Hong pai o, tawldamna kicih pen hong hilh ning ci ahi ve. En pen khat veivei Pasian kiangah i pai tak ciangah i van gik teng khempeuh tawh Topa Jesu singlamteh phungah vekpi a pua ding hi a, Topa Jesu na pua kenkan ding. Ei a pen gik lua mahmah i tak ciangah, i vengta khawng i ngaihsut tak ciangah, hia pa pen kei a sang gik zaw lai ding, hia nu a pen na gik zaw kan lai ding hi lai mawk i tak ciangah, tua teng khempeuh singlamteh phungah Topa Jesu kiang paipih ding cih pen en Topa Jesu a na liang hi ve. Ahi hangah Topa Jesu i dan leuleu pen bang hiam cih leh, hong pai o, tawldamna a kicih bang hiam cih hong theisak nuam lua ing. Hong cihna tua teng khempeuh pen hong huksak mang hi mawk ahi ve. Aman zong a pua hi peuhmah lo, amah zong a van zang nuam lua. Topa Jesu pen a van zang mahmah khat ahi ve. A van gik keikai a zin, a khualzin pawl hi lua ahi ve. A zinzinna khawng, a nidang khawng, a zinzinna khawng a bang ci, tangzang takah a paipai kawikawi hi lel ahi ve. In tua mah bangah tuni-in ah i van khempeuh zong a vekpi a Topa Jesu in tangzang takah hong paisak nuam hi. Tu laitakin ah food for thought. Tuni-a i ngaihsut dia ka deih in bang hiam cih leh, ei i system-te, ei ngeinate, i pawlpi ahi zongin ah i nasepna khempeuh ah, i sepna tengah, what are the things that you want to change? but feel you are incapable, inadequate to change. Na khek nop om mahmah napi in khek zo mahmah lo. Ahih kei leh khek thei lo, khek thei lo cih khawng om hiam? I Zo ngeina khawng ah zong mataw, i pawlpi ngeina khawng ah ahi zongin, tuate i nasepna khawng ah zong den mahmah, nidang khawng in ah, ka pate in ah, laihak ka tun aw, tate hong cihcih lai in laihak ka zen leng, Manglai tawm khat kikui thei ding, buaih pawl khat kipua thei ding. Tun bangmah nei mahmah lo, tua hi kei zen leh, tun buaih ngah kei zen leng pen hih tengah ka nasepna manager hong kikoih thei lo ding hi zen a mataw. Buaih ngah, tua buaih nei lo ka hih tak ciang a Mangkangte i recognize buaih ngah lo ka hih tak ciang a tua hangah pai thei lo hi zen veng aw. Cia a awk awk teng zong tuzan in a paikhia thei ta ding hi hang. Halleluiah. En pen tua bekbek ngaihsun mawk e. Tua buaih ngah kei leng tua teng tung lo ding ci thapai den kei. Tua buaih a ngah khempeuh tua teng a tung hi a leh cin kidong leng tung dek suai lo e. A ko khawng zong tua buaih i ngah teng a tung hi teng a, tua buaih a ngahte tua ci bang hi leh, tua zah sum a neite bank account a tua zah sum a neite hih khawng a tung ding hi leh peuhmah leng kua teng tung ding hi a, tung peuhmah lo ding ka hi ve. Kei bang ka tate nih tuna a world view a sang kah ding hong koih ka hi ve. Khat ka koih lai uh a bel min na upna uh lian mahmah hi, thupi mahmah uh hong ci ahi ve. Hong Kong ate ka sunglamte bangin a pen thupi lua uh ci ei. US a na tate sang kahsak ngam, thupi hong sa mahmah uh hi. Very, very brave ci dek uh ahi ve. Tun tua man nai lo a khat hong paipih leuleu ka hih tak cianga, cin a kha bang uh kesuk liang ahi ve. Va thuah kiksak dok hiam hei zen. Ka thu hong tel mahmah ten hehpih huai hong sa mahmah hi ve tua pen. Hai hong sa uh ahi ve. Hang hong sa hi uh ahi ve. Bang hang hi ciang hong tel uh ahi tak cianga. A hiang Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Zambawi aw, na thu kong laptoh theih nadingin a pen tua a zi a chin qualification tua teng na neih ciang bekah hong lamto pa hi keng hong ci mawk ahi ve. Halleluiah. En pen qualification MA ka ngah ciang mawk cihcih. Pawlkhat bang pen MA ngah nai lo in MTh ngah ta hi ve. Mi tai hat. Hi lel. Lam, Hong Kong bangah pen ka lawmte khat in, nang bang sem na hia lawm ka cih leh, PhD a sem hi hang ci. Eh, hauh pai ve cia PhD kisem thei maw ka cih leh, Pizza Hut delivery ci nang zen ahi ve. Tua khawng mi lel mah tawh phamawh lo. Mi na ngah ngahte uh sang kah kul lo a kingah hi tuate. I nasepna khawngah manager hong kikhat theih nading, khasum hong kikhat toh theih nadingin paulap hon khat om kha thei ding ahi ve. Aw, tua ngah peuhmah hi leng, tua nei kha zen hi leng cih vive. Mangpau tawmtam na siam leng cih hi lai ding ahi ve. A hiang Pasian in ah hong laptoh nop tak ciangah pen laptoh citak hong lamto ding hi lel ahi ve. Tuni-in ah tua hong lamtohna khempeuh a vekpi men ah Zelophehad i tate danin ah, tanute danin ah tuni-in a vekpi in lakhia ding hi hang. Hih numei nga teng Mosi kiangah hong pai manin ah bang piang hiam cih leh, the law was changed. Israel mite khempeuh tangtawng pan ah a neih uh, a pu a pa pan uh a neih khempeuh ahi upadi pen hong kikhel mawk ahi ve. A thukhunpi hong kikhel mawk ahi ve. Nidangah pen pasalte bekin ah gamluah ding hong kicih phauphau pen amau a tawpna ciangah tua pen hong kipsak pha mahmah in ah, a hiang numei no nga in ah Mosi kiang hong pai tak ciang, Mosi in thu hong et tak ciang, a kingah luai, kingah luai, amau gen man mai na ci ziau lel ahi. Halleluiah. Tuni-in Pasian i dong hiam? I khanglui ngeina tua hi den kei ve pen. Pawlpi thukhun ah tua hi kenkan den kei mah tawh. Tua bekbek tawh pai lo dingin Pasian thukhun ah pai ding hi hang. Hih munah numeite nangawn in ah, numeite in zong gam hong luah thei. Hih mun lianah hih numei ngate pen hong hangsan mahmah in Mosi kiang hong pai lo hi leh, tuni dong hih thu kizang kha lai ding ahi ve. Mosi kiang hong pai ziau lel un ah, Mosi bek hi lo, Elijah te zong om, mipi tampi tak zong om ahi ve. Tuate mai hong pai kheukheu. Ciau aw, ciau aw, ci, kici lele a dang tengin zong hih bang lawmlawm hih khawng a thukhun thei lo maw, khawng kicin kihangsak lala duh hi. A hiang Mosi in thu a nget tak cianga amau man ei a cih ciang kuamah a pau nawn lo lel ahi ve. Halleluiah. Pasian kiang pana a ngahte khawng thu nialnial se lo ding hiang. En ven thu khawng ngen lo pian nong ina, i thukhun a tua ci vaw ci kankan pawl nong i ci ve maw taw. Kun kun peuhpeuh teh i cih ding pawl ahi ve tawte pawl ve. Sia aw, thu ka ngetnget leh hih tua kong kiho ding pen thu ka ngetnget leh tua dan hi mawk ina Pasian in deih kei vaw i cih ngam kei nak leh i siate upate kiang hong pai loh ding lel ahi ve. A thukhun teng uh pen a gen khit tawh tak ciangin inn pana pen na phun ciakciak thei pha mahmah. Ei, inn pana hangsan hon pha bi khat om thei ve mateng. Tua ahih manin bang lesson la thei ding hiam cih leh, lesson from the daughter of Zelophehad. A min mah haksa zezen ahi ve, kei bang ka sim ciangin Zelophehad ci zel, Zelophehad ci zel in, ama, a min man ding thupi lo, a thu i zoih theih ding thupi mahmah ding ahi ve. Ei pen a PhD te lo i ciang a mah tawh. Ina, na khat peuhpeuh pen i deihna i theih ding kisam hi. I deihna theih lo mialmual khawng a Pasian kiang pai in Topa nang thei ci ei cih velval hang a mah tawh. Thei mah veng aw, koi pen hiam na deih a ci ding ahi ve man. Mittawpa hong pai in, Topa hong damsak o, Topa hong damsak o a cih tak ciangin, kong damsak ding bang deih na hia? Hong mu lo maw khawng ci ding ahi ve. Ei bang hi leng, nang hong mu lo maw, ka mittaw lam. A hiang Topa Jesu in bang ci, bang deih na hiam ci tektek se. Halleluiah. Tuni takin i deih i theihna hia guai? Thei mate, i deih i theih leh gen lel ding hi ve. En gen lo vial se ve. Gen lo vet se hi ve, me deih napi in mah tawh. Tuni a pen gen vet se ding hi ve. Amen. Khatna i deih thei ding. Tua ciang nihna lau lo ding. Amen. Zum se hi ve mah tawh thu nget khawng ciangin. Kei bang zum pahpah kei ve, tua ka nget pen ka lawmte, a Pasian i zak ding a zum hi lo in, ka vengte zak ding a zum ka hi ve. Na nget ngam pha lo, Topa Pasian nang hehpihna thupha tawh hong pia zo na hih man ka lungdam hi, ci-in. A hia teng pen im pian khian e, mate. A kikal teng. Bang hang hiam cih leh lau pian ei, vengte khawng peuhpeuh nang ngen, nang tua khawng nang ngen hi zen mah, ha ha ha, hong kici dia kilau ahi ve. Nang ngah kei lo ni teh, peuh hong kici pong e mah tawh. Ahi zongin lau lo ding hi hang. Zum lo ding hi hang. Ngak taka pai dingin Pasian kiangah, Topa Pasian aw, nang kiangah hong pai hi ngei ci gia. Topa Pasian, kuakuan leitung bupin a za phial zong phamawh kei lel. Amah hong piak ding hi lo lai a za phial zong uh a. Mah tawh. Hong pia ding kua hi ta? Pasian. Hong pia ding kua hi ta? Pasian mai-ah zum lo ding hi hang. Ka tate kong paipih tak ciangin dena ka gen khit, ka zi sanggampate bang, aman unau nih nei tak ciang, na takpi uh hiam, Pasian in hong sawl takpi mah hiam? A hiang a upa zong tun kum 3 nang man khin hi ven mate. Ka sunglamte bangin pen, ka sunglamte bangin pen. Amau paisak leu cin no bang ne ding hi den kei, thapai hi ve. No kui a om ding hi den kei. Ei pen gilkial nai lo ciang bang ne ding cih lunghimawh nai lo hi phot zen ahi ve. Gilkial kuan ciang bang ne ding cih lunghimawh pianpian pan ding. Gilkial tak ciangah a om kei ta ngial le thu ngen vet ding hi ve, se hi ve. Lau dek suai lo an khawng ciang mah tawh. Koi teng a om ding, om nading tam ngial ve, inn tam ngial ve. Koi zaw om ding na uh a thei nai lo, Pasian hong piak penpen ah. Ka zi tawh ka kiten ma uh a pen, ka lawmnu in ka gen kik leh khatvei hong nuihsan kei sam, aman bang ci hiam cih leh, a gen kik ngam lo ding kong sak hi ven hong ci hi ve. Bilbel leuleu a. Ina ken bel gen kik lala pong e maw. Ina bang hiam cih leh, ka sungnu in ah, a hih pa i tanu ngai a Hong Kong hong pai tautau kei tak ciangin ah, bang sem hiam, bang a buaih bang hiam, mailam ah bang om hiam cih khong pasal le pasal va kiho di ve vua. Ko zong kiho kei sam, aman zong dong, a zi dot sak teng mang dong kei na, khat veivei bang thei lo ai ciangah, a lai bang dong na. An question paper bang aman la khian huan. Lunghimawh kei nang, pa aw, lunghimawh kei, hihte koih lel in a banban en dong in ka cih leh nuamsa kei vua ci-in koih kik de ve. Hong dong khuankhuan in a, a nitak khawng interview hong dong hi nong ai. Nang bang sin na hiam? Lai Siangtho theology sin ing. Tua khit tak ciangin a, na pai khit tang na man tak ciangin a bang sem ding na hiam? Topa'n lam hong lak ding hi. Tua leh koi tengah om ding na hiam? Topa'n hong huh ding hi, Topa'n hong makaih ding hi. Tua leh na khasum bangzah ding hiam? Topa'n hong sik ding hi. Na zi bang tawh bang vak ding na hiam? Topa'n hong huh ding hi. Topa bekbek ci ka hih ciangin a, ka sungpa pen a omdan nuam pha nawn lo hi ve. Ina, aman bang ci mawk hiam cih leh, a kei pen Topa hong sa hi mawk ve, Topa tawh hong ci hi. Ka ngaihsut kik ciang amah pen Topa a kisa kik hi na, a zi tawh kihong kik ciang bang a, i makpa ding pen polite lo mahmah in a, kamsiam lo mahmah in, Topa hong ci zungzung kei lo maw? Ken bel Topa'n hong huh ding hi ci kei maw ka hih tak ciang a. Topa'n hong sik ding hi, Topa'n hong makaih ding hi, Topa'n hong pia ding hi ci maw ka hih tak ciang a. Aman i makpa pen kamsiam mahmah ei, a kei nangawn Topa hong ci. Na ci se na. Tel kei taktak sam uh ci ei mah tawh, tote na hi phial zong un a. Tua ahih manin a tuni-in a i system, i culture, i pawlpi, i nasepna khempeuh, tua sung khempeuh ah tuni-in a bangbang bangbang om zongin gualzawhna a la dingte hi hang. Halleluiah. Gualzawhna la ding hi hang. Ina, a tawpna lamah bang gen nuam ka hiam cih leh, a nuai-ah paisuk lai uh. Khat lai, khat lai. Hih nu pen Doctor Mimi Aung hi na, April kha 19 ni, 2021, nungkum, kum khat zong pha panin a, hih nu pen NASA te i helicopter pen Mars a tun theih nading a vaihawmpi nu ahi ve. A makaipi nu hi na, America mi tampi tak, scientist tampi tak a makaih nu ahi ve. Hong makaih, hong makaih na, Mars cu ah, Mars ah, Mercury ah helicopter a tuk theih nading a hong bawl uh tak ciang a, a mission a tawpna ni ah bang ci uh hiam cih leh, amah nakpi tak a bang ci ding hiam, a cih nang thei lo, hih hong mian kei leng bang, hih gualzo kei leng bang ka ci tam, ci a deih tak a thu ngen ci kei na, amau Kawlte hi na, zong a Kawl biakna zong thu ngen kha un ci na, kiging mahmah in a, hih a lai a bal kek pen bang hiam ci a a kidot tak ciang, aman bang ci hiam cih leh, hih pen gualzawhna ka ngah kei khak leh ci a ka sim ding a ka bawl hi. Tua leh tua sungah bang ki-at hiam ci a Doctor Mimi Aung a kidot tak ciang, bang ci hiam cih leh, kei pen Kawlgam pan hong pai ka hi a, hih tengah America scientist tampi tak, a mipil tampi takte makaih in a, hih bangah ka om tak ciangin, Kawlgam nuntakna tawh ka tuat tak ciangin a Pasian in hong lamsang lua sa. Ahi zongin a ka vaipi pen lian lua mahmah ahih tak ciangin, hih tangtun zo kei peuhmah leng, no teng khempeuh aw, no siam lohna hi lo hi, no pil lohna, no hat lohna hi lo hi, kei na makainu siam loh hang hi, ci a a gen ding a gelh ci mawk ahi ve. Ahi hanga hong gualzo tak ciang tua sim kul nawn lo hong bal kek ziau ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah i gualzawh loh nading bang teng hiam? Ei bel a gualzo lo ding bekbek a kituat den kei ve. Gualzawh sawm himhim lo, ahi hanga gualzo nuam hi se ve. Sawm loin ut ve se. Zi khong deih veve na hi hanga lawm ngaih mopawi ding khong ut lo cihte pawl om ahi ve maw taw. Tua bang tawh kingah lo hi zi khong pen. Ina, Topa aw na ci phial zong a pai veve lel ding maw taw. Sungte khong Topa aw, i sungte khong Topa aw i cih tak ciang a nuam nong ahi. Amau pen, ka sungpa pen tapidaw biakinn na pai ngei hiau lo maw ka hih tak ciang a Topa a cih pen, Lord a cih peh nak leh, uliante a kihopihna dan a na tuat kha ina. Ka ngaihsut kik ciang banga, mai nipi ni khuapi khuavak ni cianga, August kha tawh 29 ni pen ka kiten zo kum 27 ta ina. Khat veivei tua khong ka nuinui kai ve ua. Ina, Pasian hehpihna thupha tawh, ka sungte bangin hong it kia ina, tua lai khonga ko hehpih huai hong sa mahmah cin. A tuna hong gen kik tak cianga lah ka tate sawng khong, sang khong ka khak kik tak ciang hai hong sa pian leuleu, kik leuleu ve maw ci. Doctor Mimi Aung zong a Lai Siangtho ah om hi ahi zenzen lo hanga pen Kawlgam pan mah hong pai ahi ve. Kawlgam pan hong pai scientist peuh hong suak inah American scientist te hon khat hong makaih hi lai ahi ve. Tuninah i tu i tate pelpawl pelpal khawng cici lo mawk dih ve. En pen koko thapai bangmah kimang lo ci den kei phai. Tai kawikawi teltak ci den tua inah a tua vevek tawh en koko thapai e maw. Tua hi lo dinah amah pen scientist ding hi. Amah pen Oklahoma State khempeuh a amah pen a lian pen ding hi. Amah pen tua sinei a sem ding hi. Amah pen tua a tomna tamada zong a suak thei lo mahmah ding te uh ahi ve. Ei le tuate pen na taitai khol pong mawk hi ve mata. Tamada suah ciang khawngin tai ngam kei kha leng cia tu na taitai hiam bel thei lo hi ve. I pawlpi sung khawnga khangnote khawng, i pawlpi sung khawnga naupangte khawng phatphat ding mah hi tai ve. Ka neu lai-a hong phatphat pawlpite hong ci ding uh ahi ve. Ka neu lai-a siam ta kei leng la khawng sasa pawlpite hi mawk inah, la khawng sasak, hong sasak pawlpite hi mawk inah, tun amau kiangah ka pai loh phamawh ding hi cin amau khat veng kikhop lian, lian ciang uh a pen i pawlpi a pualam a pen amau let mah na deih bekbek pen sainthu sak nuam bekbek pen a teng bangah na kitan si dih tai ve. Ei pen hi teng mah worship ziahziah phot zen in ciahsak pak lo zen nong dih ve. Nuam lo ven ci. Amen. Halleluiah. A dang khat en suksuk lai ne. Tua lungbu i cih. Lung khat, khat hih suk lai uh. Lungbu i cihte pen bang hiam cih leh, hih lungte hong sih khit uh tak cianga, nai lungte hong sih, amau a bung bawlbawl, a muk pana a naite, a cilte uh tawh nai hong bawlbawl uh ahi ve. Hong bawlbawl in amau i a cil khempeuh a bei tak cianga lungbu hong suak inah, lungbu hong suah tak ciang amau zong tawl kici inah, a mun le mun kizui inah a min kilaih kha in cin tawl kici inah tua hong suak inah, a hiangah tawl khat khit tak cianga tua tawlte pen hong kha, kau hong suak dingah hong kithawi uh ahi ve. Hong pusuak inah bang ci uh hiam cih leh, hih lung pen a bu uh pen damdama hong pet ciauciau uh ahi ve. Hong pet ciauciau inah tua khit tak ciang en en ko bang, kei bang ka neu lai nai lung khawi ngei kai tak cianga hong pet ciauciau, hong pet ciauciau inah tua khit tak cianga hong pusuak uh tak cianga kau hong suak inah hong lengkhia uh ahi ve. A hianga hih lungbute tawl inah a peh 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 laitaka en hehpih huai sa ding inah, hat kei lua ci, hat kei lua ci, kaih ci khawng tawh a bu pen va attat siak ziau ding inah va huh lehang amau pen hong si ziau ahi ve. A hianga tua a bu a peh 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 pen en i cimtak mahmah hanga tua laitaka pen amau tha a lala na hi ahi ve. Kau a suah luatna, kau a suah tak cianga a len theih nadinga tha a lala na hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah i haksatna khempeuh, i khasiatna khempeuh, lawmlawm Topa bang ci-a ci, i dotna khempeuh pen Pasian in ah i bu a tomtom, i tha kau i suah tak cianga i lenkhiat nadinga tha a lala hi gige hi ve. Halleluiah. Tua hi man tuzan in ah ute naute, bang i suak nuam hiam? Deih mahmah napi in la lo vetse i cihte pawl om ai te mai ven. Deih napi in pulak lo vetse. Ahi hangin ah tuni-in ah i deihte pulak ding hi hang. Mi pawlkhatte in ah inn i neih ding pen, i bill pen kum nih, i credit pen kum nih khawng hoih mahmah kei le kingah lo ci mawk ai tak ciang i credit ngah theih nading mahmah om lo ci kei ve mah tawh. A thum honpi khat om nai ciang ua tua khawng a thei kai ve ua. Thum kei le cin ko za lo dih ve tuate pawl. Kithum lo mahmah i tak ciang tua khawng a na za hi zen kai ve ua. Bang phawk mahmah ka hiam cih leh, bumblebee a kici, khuaiva i cihte. Tua tun na en nai kei un la, inn na tun uh tak ciangin ah Google ah na en leu cin, "Can bumblebee fly?" ci-in ah Google na dong leu cin, "Bumblebee te a leng thei tam maw?" ci-in na dong leu cin, tua tengah amau honpi khat scientist te i gen khempeuh hong gen dih ve. Tua vanleng lam tawh kisai-a scientist te in a gen uh tak cianga, hih khuaivate pen leng thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a pum uh gol, a kha uh tom, tua khit teh a lu neu uh ci hi ve. Bilbil mah tawh. Kua hiam khat teng tawh kisun pian hi ve mate. A gol loh nading teng kimu kei velval mah tawh. A kha tom tiuteu. Leng thei lo ding hi ci lian uh hi ve. Ahi hangah hih bumblebee te pen tun a leng uh hia leh, lengluau kisa khuaizu bawl, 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 bawl in a khuaizu teng sai khong ah supermarket, Walmart khong va pai leu cin, khuaizu na lei nopnak uh leh a tamzaw pen bumblebee te khuaizu ahi ve. Lenglua kisa amau len cih takah a lengleng uh ahi ve, tawlnga ngei lo uh ahi ve. A bang hang hiam cia a kikankat tak cianga bang hiam cih leh amau tua scientist te genna za nai lo ahi tak cia tua hang i za nai ve. En i kim a pamte hong gen gen teng tawh a buaibuai hi lel ve hang aw. Halleluiah. Buaibuai dah lel ni. Tua ten tua ci lo maw, tua zah i neih kei leh tua kici kihi thei lo ding. Tua pilna tua ciang i neih kei leh kitua cih thei lo ding. Tua vive tawh ei kitua cih den kei i tak ciangah a tawpna ciang bang ci, ei pen bangmah lo a kimu kha hi ve. Nunga hi a kong pai banga zong pen i biakinn pen mun khat a neu mahmah khat i kawm ahi ve maw. Tun pen Sunday school class khong a vekpi a om zihziah, kikhopna khong om zihziah mah tawh. I deih tak ciang ngah lel hi ve. Deih nai lo, kin nai taktak lo, hi tak a piangpiang lel a i cih lai sia piangpiang, piangpiang nong ding ahi ve tua pen. A hoihzaw i deih le hoihzaw Pasian in na nei hi ei. Amen. Tua hi manin a tuni-in a tua Pasian kiang pai dih ni. Tua Pasian kiangah i deih teng mah zong pulak lel ni-in a, music zong nak tum dah lel ni. Bang hiam cih leh i vengten zong za pian hian leh, tua dan a ka zak sim mai vaw cih deng ut phial kai ve. Tua nitak a thunget pen ka zak ka up het loh mai ven ngah zen ci ei khong kici ding a ut ka ci, ka it a ve tu-in a. Nidang a bel i vengten zong za kei leh cih khong a ki-ut ahi ve mah tawh. Tun bel ut dek suai lo, i veng tengin za ta hen. Amen. Nakpi takin ngen ding, i tate teng khempeuh zong Pasian in America a pil dingin hong koih uh hen la. Halleluiah. Ei zong pen mipilte pa cih ciang hi lo ding. Ei mahmah zong pil mawk uh ven, a pate pil uh ven, a tate pil mah kiang kici ding. A tate pil lo zaw lai uh hi a kici lai ding. Halleluiah. Na pa sun lo cin nak pil ngel ding uh ve cin, no PhD ciang bek maw? I nong ding ahi ve. Amen. Tua hi manin a tuni-in a vekpi in a dingto in a Topa Pasian kiang i deih teng ngen giap dih ni. Halleluiah. I vekpi in a tawpna teng, a tawpna siat hong kim in a thupha piakna tawh thu ngetsak hen. Halleluiah. Nungta Topa Pasian, tuni-in a ka deih ka sapna teng khempeuh Topa Zelophehad te unau in a nget theih mah bangin, tuni-in a Topa Pasian nangma kiang kong